widzowie! Dziś będziemy nagrywać, jak otwieram slajmy. Tutaj mam resztę slajmów, ale to wam pokażę następnie. Więc tutaj mamy takiego, by powiedzieć, różowego. Takiego ciemnego. Nie jest za bardzo ładny. Ale jak macie takie slajmy, proszę wyciągajcie je długą kredką, no bo ich praktycznie nie da się wyciągnąć, nie? Ale jak ktoś ma długie palce, no to duży palcami. Ja to robię kredką. No tak, moja mama też robi kredką. Nie wiem, ale robię. Wszyscy, którzy mają takie slajmy, robią kredką. Nie wiem. A tutaj... O, szkoda, że wy tego nie czujecie. Ja zebrałam wszystkie moje slajmy, które mam. Ja w ogóle zbieram slajmy. Więc w moich rodzinach też będą 3. Jak o urodzinach mojego kolegi. Tego slajma ja kupiłam. Ja go nie zrobiłam, tylko kupiłam. Nie wiem, gdzie go kupiłam, bo to mama mi chyba go kiedyś kupiłam. Jak miałam 4 lata, nie pamiętam. Ale wiem, że miałam go jak miałam 5. Ale możliwe, że też miałam jak miałam 5 lat. Tego... O. Nie ma już nic. Pokazałam to, nie ma. Tutaj jest klameczka. Zakręcamy. I odkładamy. Zobaczcie, jaki ten slime jest fajny. Ja kocham slime, nie? To jeszcze takie zimne, ale słuchaj. A będę wam mówić, na co mam zapylenie. To jest... dobra. Po torbę? Okej. Wydaje mi się, że ja mam niebieskie włosy. Wiem. To spadło. Znowu. Pytajcie się, jak ja to robię. Po prostu mi się trzęsie stolik. Bo ja to robię na stoliku, na łóżku. Mam taki stolik, który jest do jedzenia, widzowie. A ja go używam do rysowania. Jak nie chcę mi się, no wiecie, nie chcę mi się iść do stołu.
Mam bransoletkę. Mam bransoletkę, a teraz ją zdejmuję. I nie smakuje, ale to jak buziak. Ale to jak buki, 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 bukis, bukis, buki, buki, buki. Dobra, zaczynamy do kolejnego. Teraz na nim będzie tutaj. Jest dosyć fajny, albo tutaj. Będzie rozłożone serduszko. Dobra, teraz mamy do tego dwa slajmy jednego. I teraz zaczęliśmy od dużych. Zacznę teraz od dużego kubka. O, worek pachnie miętówką. Zobacz, jak się praktycznie w ogóle się nie rozciąga. Tak. Powiem wam, że ten slime jest dosyć nudny, więc nie da go się skleić, więc na razie go daję na ostatek. Nie jest jakiś ciekawy. Teraz ten. Wygląda trochę jak siki wodny. Ale robię to dla was. Czym też jest dosyć nudny. Zobaczcie. I już się przebijam. A tutaj się aż tak nie przebijam w ogóle. A tutaj tak. Więc tego daję na koniec. Tego daję na przed koniec. Tutaj mamy takiego dom, który się otworzyła. Widełko się prawie wyciągnąć. To nasz malutki slajmik. Poleciał. Ile bloka? Co? What is it? Jak dużo? Ja kocham widzowie brokat. Nawet mam ten brokat na sobie, nie? Zobaczmy, jak on się rośnie. Nie no. Ja go daję na pierwsze razem z tym. Nie. One są przekozackie. Nie łączcie! Nie łączcie się, proszę was. Nie do kogo? Byłeś swoją rodzinę. Mamy kolejny. Ale obykleję. Powiem wam, że ja go robiłam na ręku, nie?
Jakie chlejsty. Fuj, jaki on kleisty. Ble. Lepiej go już nie dotykać. Albo zrobię to dla was. Nie wiem, czy mama będzie zła. Jego zdejmę. Chociaż tak trochę. A najbardziej muszę ściągnąć z tego, który jest na moim drewnie. Przykleił się. Substancja to jest jakaś, nie? Jakaś substancja. Nie no, jeszcze drugą ręką to musiałam dotknąć, nie? Ble. Później muszę iść umyć ręce, widzowie. Zaraz. Wkładajcie z powrotem kredką. Pa. Już widzowie, jestem po myciu wszystko posprzątałam, teraz już nie będę nagrywać, naprawdę. Jestem taka zmęczona, nie? Muszę naprawdę kończyć.